Berem do dua on. Berem do. Apala borum do nion na dua on. Ni on pe berem do on. Alai nga tartimbot tu ginjang. Alai tulang pangidoanku, momos ma baen tangiangmu tu halak on na tolu. Asa tung tiur-tiur pardalanan ni on. I do. Dapot-dapotna angka pansamotan tu angka tingki. Pangidoan secara khusus. Boti ma pangidoanku tulang, pangidoan nami tu hamuna. Boti ma raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu angka raja ni amangboru nami. Songon na dipandarhon tu hami di bagasan partingkian on. Toho do ndang margogo hamu patolu angka raja ni amangboru. Ndang mungkin ro, dungkon ro barita i ndang mungkin ndang adong parungkilan di hamu laho mangalugahon ulaon i. Alai tutu disaksihon dongan tubumuna do di jolo nami. Ba mauliate ma di Amanta na martua Debata. Tu joloan on songon hami angka hulahulamuna angka raja ni amangboru. Holan mambaen tangiang do hami mamurpurhon pasupasu ni Debata di tongatonga ni parngoluanmuna nang keluargamuna angka raja ni amangboru. Di bagasan partingkian on martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata. Marhitehon ulos na pinangke ni angka ompunta sijolojolo tubu. Di bagasan ni ulos on do angka lapatan ni tangiang nami angka raja ni amangboru. Ulos sitorop rambu ma on. Tu joloan on tangiang nami angka raja ni amangboru, angka sitorop pinompar ma angka pomparanmuna angka raja ni amangboru. Ulos na bidang, pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, lam dipabidang ma angka ampabaga. Dapotmuna ma jampalan na lomak. Suang songon i tu toruan dapotmuna angka mual na tio. Ulos na ganjang on tarlumobi ma tu Amanta na martua Debata mangidohon di bagasan partingkian on. Asa siganjang umur hamu angka raja ni amangboru. I ma parbue ni tangiang nami marhitehon ulos na laho pasahaton nami bagasan partingkian. Songon saursaura ni na matua ma pasahaton nami. Di na laho mangalugahon angka ulaon on sahat tu sadari on angka raja ni amangboru. Aba balintang ma pagabe tu dalan sidalan on. Arimuna ma angka raja ni amangboru nami, ala tangkas do hamu mangulahon angka ulaon on marsipaolo. Ima tutu. Lomak silinjuang, lomak so sipaboan. Tu dia pe angka raja ni amangboru nami mangalangka, tusi ma hamu dapot angka parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nami angka parbue ni tangiang nami bagasan partingkian on. Tuhan ma pasahathon angka pasupasuna. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe. Naeng pasahaton nami parbue ni tangiang nami tu angka raja ni amangboru nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi.